On the willingness to seek professional help among young adults in Aruba. Well, mi thesis ta investiga e relacion between stigma, accessibility and awareness di mental health aki na Aruba, pa asina por yuda e sistema pa kico ta loke nos ta faltando aki den e young adults between 18 to 30 years old, pa asina nan por haya ayudo cu nan tin mester si nan ta experienciando emotional or psychological difficulties. Y kico esaki a sali? Well, el end up ta saca cu surprisingly stigma no ta un di major barriers cu na Aruba. So, un di e cosnan ta mas ta cu tu mane tin hopi e wachtlijst ta hopi grandi. Dus esey ta hasi cu hopi hende no kier pasa door di esey di bay busca ayuda, pasobra ta sa cu nan no ta bay ayuda mane na momento cu nan tin mester. Y tambe cu mane falta hopi awareness. Dus falta hopi cu mane educacion sobre e topico, falta hopi mane esey. Pero stigma no, pasobra dia pa dia met hende young ta birando mas comfortabel papiando di e problema di salud mental. Si no ta dje un tabu. E tin ainda, hende ta reconoce cu por wordo mal mira, pero no ta dje hopi mas. E idea cu mi kier investiga ta pa por contribui na Aruba. Sowieso mester hasi mane mas investigacion tambe, por ta hunga un tiki cu e edad nan diferente edad, pasobra mainly focus riba 18 cu 30. Pero si mi lo kier investiga mas, pasobra e un topico cu mi ta feel cu ta close to heart y tambe cu e sociedad di Aruba tambe tin mester di sa con nos por improve esaki. Ok, como Well, tabata un amazing experience. Mi ta bay haya hopi falta y mi ta hopi agradecido na tur mi teachers nan cu a yuda mi. Antora tambe develop tambe cu mi tin un voice. So esey ta un di nan cu mainly antora cu mi por hasiele.